Musica Er bon consiglio Costi quattro che ti engher, tu com'anno Ma pi pure un po' de moglie, pi? E poi cosa sarai di qui a quark'anno? Un pover' uomo, carico dei figli Menicuccio, dare tali consigli Abbata quel che fai, pensare malanno Donna, chi dice donna, dice danno Tu ti arruvini, così tu punti Si puoi cerchi una forca che ti picca Non te sposar sta guitta scorfanella Procurar manco di trovare la ricca La ricca non te va, che bella bella Che quando a Roma una moglietta spicca Vanno moglie e marito in carretella